Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 17. Ipakita akanayon ti may sa agayam ti panagayat na. Nayanak ti kabsat at tumulong iti tiyempo terigat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Nakaluto ka din iti balunak ama panagkalap. Bakit? Dandanin. Mabitlaan. Darasan mo't tani, aldawan. Apay ayang nga agap apura ka launay. Maunaandak nga rod dagiti daddo maapadak amang ngalap. Day tala makiin-ino na ti kayat mo nga aramidan. Ay nas ka na sakti makauna ka na yun. Lakay, si kalangarudan ti kaadwan ti mayaw awid na nga ikan. Kaya't ko amas adu pa iti mayawid ko. Agtudon sa amatan. Ay, saan kan amapan agkalap? Ay agtal na ka dita. Para tudo lang. Napagad ti mapan agkalap, no kastoy ti panawan. Amok, sumagtal na ka dita. Sumanaw ka. Isaganam kitin ti balon ko Agalibtak kamot ang haggunay. Manak dito'y kapingain sagana, manang. Si Kamot, itakala adim magas dito'y balay. Kasanaw, agtutulunot nga main. Isungarod nga bagbagakin ni Kevin, asaanon ang mapanagkalap. Kay, kanya nga tikunana. Uray ka no. Ay, kasta matirason ka Iso amapan kami agkalap ka ni Kevin. Ay na, agangkel kayo talaga. Agpada kayo iti panunaw. Kay, ni Kevin nga ayan nan, mapan kamain. Mabitlaang, tainak ayaban. Ay na, pumigpig sa titudo anak ko. Tapay nga gatrasa. Yung nakasagana ti amin na pagkalap ko. Yun may sa, adamot niya ang kalakadwak. Itay nakapay ng urayon. Sigurado nga do ti makalapan mi ita, nanang. Madanagan aklaang tani. Kalaat beten anak tudo. Oho, arbis la day ta. Ay, amangan numapan mat agkalap ni Manong mo anardo. Di man dakdakamatan tinagan day nga ago makabsat ko. Kevin. Talaga mo Kaya't nakit kuko namin. Awan kinabsatan kan kwa na. Mapayat natin may sa abanag nga lain. Alain na latan, uray di na kukwa. Dumteng to kumati panawan ang maurnos ti relasyon mo kin ni Manong. Ika ano man, sana mapasamak na nanay. Nung nangato ti pride na. Nangat-ngato mo ti pride ko Kanya nga ikanakan. Nakasagana ka ka din ama panagkalap. Buwan angkal. Ay, agtultulo la tama. Arbis la day toy. Sa bagay. Awan, imbaga di radyo nga adda bagyaw. Awan mo talaga angkal. Sumargan to siguro itong madamdama. Kahit ado nga ikan ti may yawit angkal. Nardo, lakay. Adto yung tilang para apagsilaw mo. Nagyaman na kiti panangas asikasom kanyak. Bakit? Kunakmatkan ka nga uray saan kan ang mapan agkalap. Ani, agtutudo. Mas kan abdubliak ti oras kau ngagkalap. Tani, dandani ka na ganak. Unang, kasano may sagmak ka? Damat imun una kanya ka na pa nagkalap. Bakit? Makitam ka di day abang ka. Nardo, among mat ada Kevin kan uncle mo nga Oscar Dagijay. Dagiti awanan bain. Takayat daktay nga unan. O sige, mapanakon. Nasken asyak ti makaado iti makalapan. Nanang, si Kamot Gayang. Umunag ka tani, nagpigsa ti tudo. Kaya't ko akasaritan ni Nardo. Itay pa'y parbangon anapan nagkala. Ha? Napanlata uray agtutudo. Linapdan mi. Ang nagpilit mat. Ay namadanagan Tanapan mo't nagkalap da Kevin kan uncle na nga Oscar. Uray gayam ni Nardo kut napan. Rumbang ko maasim mangpot iti kasto nga oras.
Ang awan pa'y mat. Day tamot ti pagdandanaga kanak ko. Kung ti damag iti radyo, nga awan ka no ti bagyo. Ang namnamaan tayo na. Iti kastoy at tuloy-tuloy kan napig sa atudo na. Adda umaya bagyo. Ay naanak ko, ad-adan ngagdanagak iti dayt ang impagam. Kasanun dagiti ang kabsat. Una yan. Sapay saan nga agkin na awatan dagi dya adwa. Angkan, sana na si Marding titudo. Kin dumakdak ka ti daluyon. Iti kinabayag ko nga kalkalap. Itakla nga mapadasan da itaw eh. Ingin hindi ka madanagan angkan. Kabaylan ta daytoy. Makalasat ta. Adata dito itang hati tao. Ah, Ay, magayang. May kadimot nagkalap ni Manong Muanar daw. anyat bibiyan ko dita akabsat ko. Uray saan kami ngagkit-kita? Anya ti aramidin tananang. Saan mo ito na nagawid ni Nardo? Uray da Kevin, kan Oscar kabsat ka. Ay, Imbagak to ni Nardo asaanan amapan. Yung impilit na mutlat pa. nasken ama i-report da ito'y kadagiti masaknan. Ang anya ko mati maaramid da ita agon dahoy nanang. Aging ga ita kat nagpigsa ti tudong. Awan imposible iti Diyos, anak ko. Umay ka, tagkararag ta. Aglangoy ta angkan. Dandanitan makadanon dita isla. Saan nakapakadanagan? Kabalak ti aglangaw eh. Nangag mo day jay. Makikita ka lumlumnog ti bangkay tay. Ni Manong Muanar do day jay. Aglangoy takit ti angkan. Saan mo ka di atulungan ni Manong Mau? Matayo ti ayan na. Ikitang na. Diyak kabalan alaw yun dayta. Kaya kaysa, nagdanakal ti daluyon. Ang Nasidagdan iti isla angkan. Umay kan. Nakalasat ta angkan. Adatan dito isla. Awanan ti pagdanagan ta. mula ko maubingak pa'y akaskan ka. Inarayat ko kumanti kabsat mau. Mulan mo nga, di atraso na kanyak na jakab sa tuwang kan. Ay na, amok ti susik yung agkabsat. Madi ti ugali na. Manong ko pa'y matngarag. Inak pa ibilang akabsat na. Ay na, kibeng. Pangasim. Ingka kumatulungan ni Nardaw. Ibagayon asukir at nakaanakan. Awan puso, kan konsensya. Ngunjak kabailan nga, ramidan day tayo paparami diyan ka. Kabailan, jak kayat. Ay na, Kevin. Ipagpagapumla ko man iti pamilya na. Masikog pa'y ti asawa na. Babasit pa'y dagiti talong anak da. Anya? Naglagi pampuman ni Apo Diyos. Nakalasat ta. Gaputa inikan na ta iti kabaalan ang makadanon dito'y isla. Ngam kasapulan ti kabsat mo ti tulaw. Iswa pang asim. Tulungam ko ma. Diyagon makalangoy kay. Basta kumput ka la kanyak. Dandanitan ay isla. Anya nga isla ti sasaon. Basta, asidagtan. Nanang, simbang ladan ti grupo dagiti lalaki ang napandang sapul kada Nardo. Simbardeng batan ti tudo. Ikatam ko man ti panagdandanag mo, nanang. Dua dagiti anak ko ti adda iti pagkaan. Kasano kumaa sa anak ngagdanag. Nanang, Ado pa'y ti arapaap ni Kevin iti biyag. Ti plano na ngagbalin asiman. Ti plano na ngagbalin a padre di pamilya. Kasano pa'y ang matungpal na kita. No saanan ang makasubli si bibiyag. Sabi na tayan ko, Uncle. Adda ka dito'y ospital. Indiretso da kan dagiti nang rescue kada tayo dito ospital. Gaputa nakapsut ka una yan. Malagip ko nagpapaarayatak. Ngam awan nang arayat kanyak. Naglanglangoyak. Aging ka nagkapsutak.
Ni Kevin, tinangisalakan kan ka. Anya, tikabsat ko. Wan, Na iturid na may insalakan di kabsat ko. Idinto ta. idintutaan niya. Awan angkal. Idintaw, takas taunay tiguram kan kuana. Kasta kaday. Uwan angkal. Amoy umat. Asa na malmalpas tiririmi. No kasta, nasken laang amalpas day taaririyo adwa. Tapno sumaya at ti relasyon yaw. Angkal. Gapukan kuana, si bibiyag kapailaan. Utang mo kan kuana ti biyag mo, nardaw. Ay na, Kevin anak ko. Maragsakan ak unay anak kakita ka. Di kay madanagan nanan. Tatalo kami kadamanong Nardo. Gan Uncle Oscar. Na nakaawit si bibiyag. Agyaman na, kitiman na kabalin at Diyos. Napan ka din ni Manang iji ospital nga yan ni Manong Nardo. Wan, sumaruno akmet, takayat ko ang makita ni Manong mo. Makarwar na dagos day dyan, nanan. Apay, anya tinapasamak. Kasano kayo ang nagkita ijay taaw? Kan asino jay ibagbagam anang isalakan kin ni Manong mo. Kunaklakit din no aganakak adi na oras. Nga po iti nervyos ko, Nardo. Nabigsakon bakit? Ay, saan mo ang mabalin apilitan ti bumangon? Diya kaya tiyag talinag dito ospital. Nga masapol nga agpapigsa ka pa'y. Kailiw kong dagiti doang anak ta. Or-orayan da ka ija balay. Kat, kumusta kayo mataniti si Kugmo? Nasaya at mat. Saan kan amapan agkalap lakay? Tamariknak. Dandani akon agpasngay. Saan na talaga? Uray ang makapagpasngay ka. Takayat ko. At dag itisibay mo magpasngay ka. Rumbang laang Ayan gayam ni Kevin. nagawidan. Isugayam tinangisalakan kanyak. Kaguram kadilat ti kabsat mo anang isalakan kan ka. Apay ko makagurak. Anyak launay ni tipanag ko na maya bakit. Awan puso na. Nanay, dagito yung papeles ko. Tapno sumakayak iti barko. No kasta, matuloy mo't lang ang tarapaap mong agbalin asiman anak ko. Uwan, nanay. Kalpasan ti mano atawan a panagururay ko. Ay, maladingita na kanak ko, tapanawan na. Awanan ti kadkadwak dito'y balay. Ang gaputa na itati kayat mo. Naragsakak, tamatungpal mo na itang arapaap mo. Anyakat ni nanang yan ay tag-drama man ako nakon. Ay na, makalwaak lang anak ko. Gapoy tiragsak ko para kan ka. Saan lata ka diyan nasaya at ti relasyon da Kevin kan nardaw? Jakambo, tajak damdamagan ni Kevin may papaniti dayta. Tamumatan, ang mga nupumudot tumanon ti ulo na. Ay, sapay kuma. Tamaornos ti relasyon da. Sakba iti panagabrog ni Kevin. Dayta matikid-kid dawak ang mapasama. Saan ang nasaya at adagiti agkapsat kat kanayon nga aging ginura. Dayta pa'y ti maisa arason. No apay asimina da Nardo iti balay. Pimanaw da dito'y balay. Gapo iti kanayon da panagapay ti kapsat na. Ay, no pumanaw ni Kevin, diyak mo no makapagkalapakpay. Ay naading ko. May mayat no ni Nardo latan ti kaduak. Diyak ngamin kaya ti ugali ni Nardo no maminsan. Amumatan, kayat na, kukwa na amin. Uray kabagyan na, kayat na nga agawan. Di mo pa'y ka dinadamag ti panagabrod ni Kevin? Ne,
Diyan ka mo dita, bakit? Si Kamot, kabsat mo, di mo pa'y nadamag dayta. Iso nga agbirbirok ka no ni nanang itipagutangan na itibusbusan ni Kevin. Apay, asandak nga inasidgan. Apay, ada kwartam? Damat basit na idulin ko, Kaya't mo nga ipabulod dayta agatad ka ni ading mo? Dahito yung tigundaway. Tapno bumawi ak iti panangisalakan na itibiyag ko. Ay kat inka nga ruden tapno maurnusan ang mamimpinsan ti susik iti nagbaetan nyo. Ladingita, Kevin, anak ko. Ngamawan mo ti mayat ngagpabulod kanyak iti kwarta. Kasano day tananang? Inton bigatan ti panagpamanilak. Ay nalabit ani angkel mo dayta. Sige ta inaklokatan ti ritaw. Nardaw? Ayan ni Kevin, nanang. Ada, dito eh. Kasapulam at gayam ti kwarta. Apay, asaan kang imasidig kanyak? Adda ka di maipabulod mo kankwa na anak ka. Ito ti kwarta. Pudno ka di dito eh. Kanya kalakid din ayading. Di patin ta ka din tiriri tinagbaatan ta. Pakawan yung nakuman. Madaman dagi tinagbasulak kan ka. Ni manong na ya. Nagpurnita, ara ko penak pa eh. Nagyaman na ading ko, iti pa nang isalakan mo itibiyag ko. Kawan day jayan. Basit laban nagday jay, manong. Unay kit dagito yung anak ko na ya. Intong bigat gayam ti flight mo. Agananat ka iti papanami jay, Umawag ka. Apaman ang makasangpat ka jay abroad. Agyaman ang arod, manong. Rumbang nga agtitinonos dagiti kakabsat saan laang nga iti panawan tinamay no dikat nang runa iti panawan tirigat. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dalan kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.